Kuşum. Başıma çok fena iş açtın sen ya. Bakalım ne yapacağız biliyor musun? Balonu şişireceğiz. Sana avize yapacağız. Avize yapacağız. Uçaktan yapmayacak mıydın avizeyi? Yok. Uçaktan da uçağı etrafına süsleyeceğim. Bunun etrafında da 3 tane uçak olacak şöyle. Ha altta. Bu? Altta bu olacak. Şunu neyle kapatacağız şunu? O zaman çok büyük şişirme balonu. Bu ne bak nereden gelmiş?
Görüşüm. Nasıl olmuş? Bak döneyim etrafında. Çok güzel olmuş değil mi? Bak. Avize kendi yaptığımız. Şu kapak fotoğrafı da şöyle bir şey olsun. Kapak fotoğrafı yapalım bunu. Oo, harika. Dur. Bak, alttan böyle. Yandan böyle. Bak şimdi. Bir de buradan göstereyim. Çok güzel değil mi? Yakışır oğluma benim. Şimdi Emre amcam bir kalk kızsın bakalım bir yavaş yavaş. Böyle uyurken de bunları yapacağız bak. Kısacağız. Gördün mü? Oo süper. Yavaş yavaş da aç bakalım amcası. Evet. Şöyle. Çok güzel bir ton ya. Baksana. Evet. Şöyle şimdi buradan şeyleri çekeyim bak. Odan böyle oldu. Gördün? Buraya senin elinde konulacak. Başka bak balıklarına. Gördün? Kapatayım mı? Ya fark etmez. Beşiğin, halın. Halını da göstereyim. Dolabın, yunusların. Avize. Şöyle şu açıdan çekeyim bir de avizeyi. Evet. Şöyle. Şöyle yaparsak daha iyi sanki. Kapak fotoğrafı bir tanesini yaparım ben de. Bir de şu açıdan çekeyim. Kapak fotoğrafı hangisi güzel olursa onu koyayım. Yok. Şöyle güzel. Kıs bakalım bir dayısı. Dur. Biraz aç. Tamam. Tamam. Aç komple. Şimdi sen de beni çek bir de. Şöyle güzel çek beni de. Şunu kapat. Şey yapayım. Resim alayım. Karanlık şöyle çıkıyor. yapayım mı? Olur. Dur. Heh. Dur. Tamam. Bir de şöyle çekelim. Heh. Böyle daha güzel sanki. Tamam. Bu benim emeğim bak oğlum. Çok emek verdim. Bak bu duvara da çok emek verdim. Tamam mı? İnşallah kıymetini bilirsin. Güzel güzel oynaşırsın buralarda. Şuraya da bir daha ayıcığı getireceğim ya. Ayıcık nerede? Dur. Ayıcığımızı da getirelim. Kocaman ayıcık var ayıcık. Bu köşeye de ayıcık oturacak. Daha doğrusu buraya ayıcık dediğimiz annenle baban oturacak da şimdilik ayıcık otursun orada. Ama güzel olmuş değil mi? O da. Bak kapıya da onu yaptım. Kapı da güzel olmuş mu? Çok güzel değil mi? Evet. Benden odan için bu kadar oldu. Tamam mı? Devamı bambu sandalye yapamayacağımıza göre onu da bir deneriz aslında lan. Şuraya bir bambu sandalye, sallanan sandalye istiyorum ben de. Onu eğer alacağız muhtemelen de yapamayız herhalde değil mi lan? Cık, yapamaz mıyız? Onu da yapmayı deneriz. Ama bu güzel oldu. Şu açı daha güzel. Güzel oldu, güzel oldu. Kısılması, bak kısayım bir de. Şimdi şöyle yap. Ha böyle mi? Hı.
Biraz daha elini yukarı. Tamam. Bu açı daha güzel. Evet, tamamdır. Tamamdır oğlum. Seni çok seviyoruz. Çok çok öpüyoruz. Emre dayını da ben çekeyim. Burada Yok. kamera arkası. Emre amcam ver. Emre amcam da burada. Ne diyeyim o? Terledik bak yapacağız diye. Terledim. Yayında, yapımda emeği geçti onun da. Evet. Az önce bunlarla bayağı bir uğraştık. Ellerimizi yaktık. Uğraştık, Bakayım bir. çabaladık. Elini ya. Kaldıran yer. He bak orayı kaldırdı. Bak bak dur. Sakarem amcam. Dur. He. Orası bak kalkık derisi. Değil mi? Böyle uğraştık, güzel oldu. Böyle yani. Terledik biraz, yorulduk. Böyle. Ama bak çok güzel oldu. Burada da emeği var. Şu alt tarafın ilk katını amcan attı. Müke beğenmedi rengini. Dur ışığı kapatalım. Müge şu renk, alt rengi beğenmedi şu kısmı. Böyle. Güzel oldu oğlum. Çok şeker oldu. Hadi bay bay. Dayınla, amcanla bir poz verelim. Şöyle şu tarafa geçelim. Heh. Şöyle. Hadi görüşürüz. Sen de öpücük al. Hadi. Bay bay.